En lengsta var ég hjá Engel Lund. Og Engel Lund, hún var sem sé, ég held að megi segja að hún hafi verið dönsk í báðarættir. Það að segja að fóreldrarnir voru danir. Og móðirinnar var systir frú Georgíu Björnsson. Faðirinnar var apotekari og rak apotek við Austurvöll. Þannig að þetta var svona yfirstéttin í Reykjavík. Og hún var svolítil yfirstétta pía svona. Bar þann þokka afskaplega. Háleit og hafði ekki mikinn tólerans fyrir þeim sem voru ekki þannig, má segja. En hún hafði einn alveg óvéfengjanlegan kost. Hún var mannþekkjari. Hún las fólk alveg ótrúlega vel. Og það er held ég mjög gott. Það er góður eiginleiki að hafa þeirra menn eru að kenna sönglist. Vegna þess að sönglist er, menn þurfa að þekkja sjálfan sig fyrst og fremst og ganga nærri sjálfum sér. Vegna þess að það sem menn gera þegar þeir syngja, þeir opinbera sjálfan sig. Og þeir sýna inn í kvikuna og þurfa að vera ófeimnir við það, órættir við það. Og í þeirri merkingu er mjög mikilvægt að þeir þekki sjálfan sig, en að þess að annars er hætt við að þeir gefi allt, eða þeir ekki þekki sjálfan sig. Og þegar við höfum gefið allt, þá átti ekkert eftir fyrir sjálfan þig. Það er túlkunin, það er hvernig þú setur þetta fram, það er allt í ákveðnu jafnvægi. Þetta eru viðmiðin í hinum klassíska söng. Engel Lund var held ég alltaf að miðla þessu. Hún hafði ekki fagrarödd. Það er ekki hægt að segja það. Hún hafði ekki mikla tækni. En hún hafði einhverja nálgun sem var þess eðlis að þú vilt hlusta á hann aftur. Leðu hefur hlusta á hann einu sinni, allt að heyra hann einu sinni enn. Hvað er það? Það er eitthvað. Og það er þetta eitthvað sem að er svo erfitt að höndla í öllum listum sem að sumir virðast bara hafa. Þeir hafa það, sumir hafa tilhengar sér það og aðrir virðast bara að hafa það. Þeir bara hafa það einhverju hluta vegna og ekki kann ég útskýra það. En Engel var sem sagt með þetta svolítið, setti þetta svolítið á oddinn, það er að segja, hún lagði sig í líma við að menn ættu að kynnast sjálfum sér, ganga svolítið eftir því að finna út hvað þeir vildu. Með sínum söng. Og ef þeir ekki myndu vita það, þá getum kannski hjálpað þeim á þeirri vegferð. Og hún gerði það. Hún svona talaði um það. Hvað ertu að hugsa? Ef þú ekki veist það, viltu að ég segi þeir það? Hún vissi það. Hún var, og að því leiti til var hún alveg stór merkileg og fyrir utan náttúrulega svo hitt. Að þetta var kona sem aldrei giftist. Og hún sagði það þegar hún endanlega kemur heim eftir langa veru í útlöndum. Þá er hún kannski rúmlega 50, ef hún er fætt rétt eftir aldamótin þar síðustu. Þá sagði hún að hún væri komin heim til þess að gefa allt sem hún ætti. Og hún lifði meinlæta lífi, ef hún komst í heimsókn til hennar, það var ekki mynd á veggjum, það var kross. Og svo var kannski lítið ljósmynd sem var ekki að veit ekki alveg að hverjum var. Einhverjum sem hún hafði haft mætur og kannski var það bara Ferdinand Rautir sem var undirleikarinn hennar, ég veit það ekki. Og það voru fáeinir innanstóksmunir, borð og þrý stólar og svo átti hún alltaf portvín og sherry og bauð alltaf upp á þetta og svo biskví eins og hún talaði um. Og það var glerhart biskví sem hún keypti held ég frá Frakklandi í járnkössum. Til að gera langa sögu stutta þá kynnir hún mig fyrir þjóðlögunum og það eru margir sem þekkja þessar plötunar þar sem hún syngur íslensk þjóðlög í útsetningu. Þau voru náttúrulega þegar hún kemur að þessu þá voru þessi lög ekki til í aðgengilegri í einhverju aðgengilegu formi þar sem er píanóundilegur heldur eru þau oftast til í einhverjum handritum eða eins og Bjarni, séra Bjarni Þorsteinsson skrifaði þau upp, þau eru gert að skrifa þau eitt streng og stundum er þetta tvísöngslög og stundum er þetta, hefur hann sett einhvert mjög sjaldan sem hann setur einhvert undirspil við þau en hann skrifar þau samlega upp á eitt streng og það er þessi Ferdinand Rautir, held ég að maður að segja þetta
sem var austurríkismaður ef ég man rétt, gyðingur, og hann var, hafði þá merkilegu náttúru sem að þykir merkileg, hann var með absolút heyrn sem sem að gengur út á það að þá heyriru sko sveiflur tónana, þú heyrir 440 sveiflur á sekundu sem sagt A tónin, koncert A 442 eins og þeir og hann heyrir þetta og hann vissi alveg hvað 442 voru og þegar þau að fara í koncertferðir hér Ísland þá engdist hann sundur og saman því ekkert píanóna var stillt í 442 eða voru yfir höfuð stillt